Alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Azamallahu ecrekum ve ahsana azakum ve khafur bi merhumikum. İlâ ruhin nebi ve alihi ve sahbihi khussil merhumi ma'lum el-Fatiha ma'as-salam. Rahmet aleyküm. Elhamdülillahi. الله أجركم وأحسن عزاكم وغفر لميتكم إلى روح النبي وآله وأصحابه وإلى روحه الفاتحة.